Here are the mangrove species: Acanthus ebractitus, Acanthus elisifolius, Acanthus volubilis, Avicennia alba, Avicennia officinalis, Avicennia marina, Avicennia rumpiana, Camptostemon philippinensis, Lomnitsera litoria, Lomnitsera rasmosa, Lomnitsera rosea, Excocarya agalocha, Pimpis acidula, Xylocarpus granatum, Xylocarpus mollusensis, Egiceras corniculatum, Egiceras floridum, Osbornia octodonta, Nipa fruticans, Bruguera cylindrica, Bruguera gymnorrhea, Bruguera parviflora, Bruguera sexangula, Seriops dicandra, Seriops tagal, Candelia candel, Rhizophora apiculata, Rhizophora lamarcki, Rhizophora macronata, Rhizophora stylosa, Cypipora hydrophyllaceae, Soniracia alba, Soniracia cassiolaris, Soniracia golngai, Soniracia ovata. So here are the seagrass species: Inhalus acoroides, Thalassia himprichi, Halophila bicari, Halophila decipiens, Halophila gaudichaudi, Halophila major, Halophila minor, Halophila ovales, Halophila ovata, Halophila spinulosa, Cymodocea rotundata, Cymodocea cerulata, Halodule pinifolia, Halodule uninervis, Syringodium acetifolium, Thalassodendron ciliatum o Gruppia maritima.